Hallelujah. Praise God. Ja, momona fatalfatu le nei vanga o le fiafi ele suafa mawalunga o lo tātou rio Yesu Keriso. Wa mawhai o na tātou toi whairoai ma tātou mafuta ai lunga o le tātou pokalame lunga o le tātou TV whasalau le grupo TV pe ona iei le nei a fiafi tātou pokalame. O le po momone o le tātou pokalame pe ona tupoina ma whaamoemoe i le atua i lana whaavanoinga mai ua mawaina nei lau lau tātou te mafutai momo na whaatalo whaatu i le suasunga te whaatonu sunga le whiangainga na mai ma le whatua e mese le pōle tonu o tātou TV nei mo le avanoa mo whai o na tātou whairoa iai whaatalo whafo le lolo Samoa so stafa o le lalulangi maua mai le nei whaasalaunga ma le nei ala ata ia tautonu le nei a fiafi ia e leo se teimi mua o tautonu masani lau sisila i pokalame whaalualu le tātou TV o le whiau lava le tasi e momori ia pe ona utu ai whaamoemoe o le mana o le tātou atua ma whapenana so tauawa i ma le tina o le ainga e se moli le whiau tau o moli o le tala le lei o le tātou li wha i loa le matautia o le atua le tātou te au nai. Ia whamanuia le atua le nei fiafi anga le lei fo i le atua ia whapenana talo mai tātou pokalame ia tau mai le langi whamunianga mana whaunga ia awali whamoemoe pe o le tātou iai i le suafa manumalo Yesu Keriso toi whaatalofa ma fufolofa atu whamanuia le atua i lau whalongolongo lau sisila ia mese le nei a fiafi ia ta office me le le mo oe sisili na vi ia le tātou tua. Ia le li le nei tula le fiafi ai whatalo whato i fo i le mamalo pa ia o le tātou tunu o lo o maua mai a tātou whasalaunga i le nei vai o le po e te tununga ia o amata fo o le whata o to ia to whanga le fiafi mapu mai fi au mga luenga o le nei aso malo so i fua malo foi fama losi i tiute ma faiva ai me se foi o ngā luenga fi tai tunga ai so se ma tanga luenga o pisinisi ia ai me se foi o tono a inga tai tasi o tato ia i nei vai o le fiafi ka tai le tua tai na mai no to so i fua ma sa mato wola wa tato maua fatasi ai le anga le o le tua pe ana le se no o ia tato maua le nei ma tanga e sila mai matou wawa iatu ia foi alvi inga i le atua ono ia na amata le nei aso ia foi wai whai o le nei aso i lona alofa malona anga le lei ia tātou talo le atua la matou amata le nei pokalame lau whaunga talo atu i lau fio ia lofu tatala le avanoa so se tasi le nei a fiafi e maua le avanoa e whanonglongo wala au le mana lo nganga momoli le loto fasa o loto se tasi te talo atu e nei pokalame lo mātou atua ina ia o le whiau tau mo whaamanuia i la ona e maise le TV o lo whaunga ina nei te talo i le kawa ina le toto lunga le ie o lunga le atmosphere le ea o le pawa me uma lo whaunga ina ia kawa ina le mana lo toto o mātou tala noa le nei po e ala le matautia o lau fiu. Ae ala nei po kalame tu maule vi inga lau fiu. Mātou maua pere malose au mātou ai. Ono Yesu o mātou wole wala au matoi nei. Amene, amene. Ia, vi ia le atua le netu po, te tonu folia loto, ma le ona nea fiafi le awa e wapenana. To a mamapua e i malolonga le fiafi au mga venga. Le toi tele se whamatalanga la tātou o le nei a fiafi tātou mataupu na wa sila mai le nei a fiafi lo whapenao na o le tusi na e whesolo mataupu e ona o lo ia whai pasuma lua o te fia tala noa i le pō nei le matautia o le atua e se i tau whaamala malama ma te i tātou tatara noa ia le waenga lea o le malo lea o le ria lalangi lo whapenana whaapōri dingia ai le tele o le tātou lalolangi lo i tātou iai. E anga lo i te tono le fionga le atua, wa uma na tu manga, wa uma foi na whata oto i le atua, i mea uma i te tono lana upu. Le fua tu ai matusi ai
ele nganga o le atua ia mea uma lava e whaatatau i le malo lea la tātou te lo waia. E langa e lai te sisira mai nerea fia lo wha utu i le tātou talanoanga nepo i le mtaupo e ono tu se efeso pei po sumo le ono e wha mamafa le tau talanga le fefi nei e tātou te le o tau matangata tātou te le o tau matangata a o li sili whai puge ma o mela nei o le te tātou te fia talanoa ma wha asoa i le pō nei ala le fionga le atua ina ia tau whaititia ma tuu whaititia ai le tele o mero o tula i mai. Ona ia tātou papenana ave pēr le tātou waai. E leo le tangata lau fili. E leo ia teita, e leo ia mātou se fili. E leo oia le fili. O lea tātou te milo whaitasi le lanolangi wa mai le atua mo tātou. O le fua umana tusi e le atua le na upu. Le tangata lo fai mo tātou fili ina ia awani o tātou whapenana tusi o tātou lima pe awani o tātou whapenana tātou lafo le leanga i se tasi ina ia tātou tilo la se tali al tuspa ia lafo se fina ngalo le atua i mea lo whapenana tu saloma lo leanga sa tani maro na malo telo taimi a tinga ina i tangata i whawhita ulima mea le tutupu mai ono lewa wa faile tangata ma fili wa fai tangata ma whawhita uli a lewa tātou tu ua le mea lewa tusi wa umana tusi e lea tuala na upu ma whai noa ai o lea li o le lalolangi lea tātou te tatana noa ai le pola nei e whapena o na fia whaaso ai fo le whawhitai e le whaatonu le sunga whengainga mo lea noa whapena na whaavanoa ina moma ua e o moli ai le upu o lea tua ma te leo mai lunga i e whai loa se malosi po ngalwenga ngaleanga matou se itatou tatala noa ala la fionga le atua o i wa uma na tu mata manga ile atua le tatou tamamea uma ia te tatou ia mala malama i tatou au fai tau mai tu sila e feso mta pe suma lu fe pe mta pe ono fe pe suma lua o inga tatou te mala malama fa fe ngofia ina ia avelo tatou wa ai moser telo taimi tupu mai fa fitau li tutonu tatou sisio manga e me se foi le anga e mai o le nesi se o mangalo o le nei o langa o tatou iai le lalo langi le atua lo tatou nono fuai ma ia tatou iloa wa umana tusi e lalo foi nga e telo tusinga tonu le fionga le atua ma e ona utou mana o le lalo langi e le lalo langi le tala noa le tatou e tenu no fuai o le tala noa le lalo langi pungsa lea e tau wha malamnama o lo o wha penana ngalu e ila ku ngaluenga ia le e kani mai tua po lea whai na le telo tangata ai le mo fai ona ave ye le tatou vai i le telo taimi ona le ai vai e ma ole ma losi pole ole telo le taimi le tatou vai e vai ai luma ngol tangata le tatou vai a ole lalo lagi le lo le pole ponsa le telena fa penana le lo o le la vai telena numi pe le tatou vai ma tele fa fitauli ma misai ma feoti ai na no le lo langi ma ata a le whapena o na tau soki le whawhita uri lea, a le watua inga tangata ma awe tangata whapipui, ma o si tangata whapena na sawhai leo langa, na aru le leo langi ma ata. Aisa, le anga le wa uma na whaamala malama i le atua ia te tātou, te whaitau mai ale, e wheso whamu. A wata tau te le tau matangata, a o le sili, whaipule, ma li o le pōri uli o le nei laulangi. A toa maanganga le anga i mea o le langi. Fai tamale male mo mope teru mta upe lima nu fai upe van. O ia lo tau fai e whapena o na tau moli atuai le fe au male au tu. O leo whapena na wha au tu ina ine pokala me tātou te whai loa ile ma tau tia o le atua. Le mana mara sisili ese o le na whaia mea uma. Ina ia tātou tu ia le tātou wha atu tuanga. Ame ia ilo tātou wha mua mua. Ma ame ilo tātou taimi anto e wha amala mala mai tātou i le mele. Ina ia awane i pongsa pe tātou i le lanolangi le e anga e mai ma wha pe nana tele i wha whitau i tutupu mai. Ona ole le ai ole tātou, ole tele o taimi e oia tātou leo kemisano. E le lele ia le tātou i le upo le atua ma tātou ma futa le fionga le atua. Ai ola taimi wha whitau li e pongsa alo lanolangi. A ole manei alo ulo, le taimi e whapena tātou tutu fantasi si whaile ngā luenga tātou pa ia le malo lea, ma ngā luenga nei, ina ia whaititia ane i mea tutupu mai.
Yo tau whao tauta, yo tau matao. O no le o whai o tau mona whili. O ti a polo lea. O lo whalo wai o ia pe o se leo na tanga. O sa ili se tasi aina e ia. Amen. Whamele whamatalanga tu se pe teru ia. E ia o tau whao tauta, ia o tau matalanga o le o whai o tau mona whili. O le tau whamatala le winga o le autu le pole nei. Tātou te leo tau man tangata. Tātou te leo whapena o na tau wai ma tangata nei. O le tātou te tau ma le lalolangi pongsa le wa aia lea. O ia lo o tele ei whawhitauli ma le angai mai lunga. O le whapena na ngai oi mai ina ia whaleanga le malo le atua. Tātou tala noa i le malo lea. Tātou tala noa i le rio lalolangi lea. Ile mta upo lusu mai walu e tusi eskeru. O ia lo whapena na tau whamatala i le winga. Ma le wha malamla maini o le tangata le tala noa ai le mta upu le pōle nei. O lo whapena na tau wha matala i mta upu le eskeru. O lo o mai eile le perfetanga le eskeru. E wha matala i le mena tupu ma le tūlanga. O i fo i lei e tongi i le mta upu lea. Ia le reference a koa o le lalolangi o le taitai le po o le malo, taitai le malo lea. O santani, o lo whapena na tau tala ai i ana mea na whai. Ala tatou o le whai upu le walu, se i tau whamatala ai, le winga le upu na whai e le atua i le tangata le. La tau te awei fo o i le loa, e te oti o e pe o na oti, o e wafasia i te tono le sami. Ile whai upu na e lusu mai walu, o lo whapena na tala no ai, na whionga le atua, o lo whamatala mai ei. Aleluia, whai mai mai, o ile whai pasuma walu, whai mai, o aua mi o leanga i nā tele whamai male pepelo i lou wha tauina o mea ua e wha leanga ina a u mea pa ia o le mea lea o te wha tupu ai se afi te tongi a te oe. O le mea lea tau te tala i le pōle nei, o le mea na ave i le atua ai le itulia mai tangata le i tu se whali, o le whamatala. Whai mai le whai upunga sifuma le baru, o lo o tala noa i le mtaupe le usuma baru. Whai mai le whamatalanga ina ua whaaleanga le tangata lea. O ai le tangata, o le tala noa ia sātani malo na malo. O le tala noa i le taitai le malo, le po le tala noa i le tangata lea. O lo ia whawhawina le malo lea, o lo whaatupuina le bebesi te tonu le si o manga le laulangi ne tau te iei. O le ala tau te tala noa i whai mai le whamatalanga se te whai tau mai whai punga sumai wanu. I le tusi le alufu walu e tusi eskeru. Tātou tue, tā awhi mai le mea le tala noa hele mta upu lea. Peno whai antu, le la tātou, e la le o tele te tonu le referen le kong i le mta upu lea. A la tātou, se a mai le mea le tasi, e tau a mai e te tonu le wha amana mamanga o le nea fia winga le malo lea, malona tai ma le ngaluenga le whai, ina ia whai ngofia le tātou, malama ai i le ngaluenga le sa. O awa meo leanga nā tele. Pelo i lo whatau wino mea, o e whaaleanga i nā ia o mea pa ia. O le mea leo te whātipu i nā i se awhi ai te tonu i a te oe, e whao mati ai oe. O te awea oe ma le fulefu i whonga ele ele, i lumo i nā toa o e wawa ai i a te oe. Wha mai le whamatalanga leo whapena na wha mau le pōle nei, leo tau whamema e mai le whiawhile nei, le winga le upu leo tala noa i le whionga le atua. E na te whaaleanga i a o te tuu fo se afi te tonu i ate oe. Ai le a mai ai le lalolangi nei. O le winga o le atale te tonu i. O lo whapena na whamatala ai le mea na tuu e le atua. O le tau i lea o le tangata le e winga i le mea na ia whai ai le langi. Malonga loto le iei. O le whamatala e tuspepa langi. O le nganga lea ai le isau. O le mea na tupu e te tonu i ate ia. Lea wa lenga sala lau le whaamai por siama lea. I te tonu le lalolangi nei leo ai ai. Le nganga o le wipeli. Te te. Le nganga lea leo matua malosi tele. O lo whapena na whanau mai te tonu le tangata lea. O le whanau mai tonu le taitai le po. Le whanau mai tonu te apolo pena sau mai te apolo lea. O le wa ia whausia ilo na malo. Lea lenga mafuona tātou mata ilo i. Le tele o le whaingaka o le mele sau nei. Lea lenga te te tangata ma whapena o na tātou whai taua ma tangata ma misa i tangata. Ai leo ka ngaka ni mafua. E leo tātou le mafua anga mene.
ele o se tangata mea whamere te tatu tusi le tala noa. Ele o tatu tele o tau ma tangata. E whamere tala me peteru ia. E whamere kako whai keke ma whau tau talanga o leo o whai o e mona whiri. O ai, o le tala noa ia saka. Ele kanu mo ia saka. Ai o te tau atu moni mau ia te oi le pōle nei. O le la tatu tala no pena o vea tō le pōle nei a pō tau wha mana malama le tatu i tu takisina le tatu mta upu. Wha solo solo ai. O le te leo le a whainga tele o tatu tangata. I le ngaluenga le whai nei. Ai lele o tele se tatu ngaluenga e whai. E ala le tatu, o le ngaluenga ia lau keu siano. Ma ngaluenga lau whaatua. O le tatu te talo ma whaape nana wha leo ngā ina lelanga o tu ina mai a te tatu le pule ma le mana. Amen. Leo nge tolu whai poe valu le whai mai ei. O lo whaape nana whai mai le tala tuspa i o le mea lava lena wha lia mai le alo le atua. Hallelujah. O polo misinga i tonu le kalesia. Ina ia wha umatia e ia ngā ruenga nei. Nongo winga la. A tatu tilo la ia i le pōle nei ma tatu tala noanga ma tatu mta upu lea tau a matan tala le fefe nei na tatu lono la ia. E whaia singa te lea tele. O le mele no fuma i. A e leo ma whaio na tatu a nga iai. Ina ia la langa i lungo le mele lafi. Amen. E leo tele fo se tatu teimi tatu te oi whape na o na whaalea o ngā ia ngā ruenga nei. Ongo telo taimi le tatu te lango ma sapori winga nia. Tatu upu ma tau tala me whenga le tau watu tatu pokalame le whiawhile nei. Ina ia tatu mata la i. I le winga a ano ma le loloto ma le ngā ruenga leanga lea. Le na whaia le a whai na whaia e sa tani lumo o le atua. E sili atu langa ngā ruenga e ua whai i le lalolangi nei. Mea wha mai tala tu se wharinga e tā lo whai o tau e onofo lalolangi. E lele wa sau. Amen. Ai vai, ele é sau fua. Ela foi nga lenga foi mai tala tu spa ia aleluia foi mai na ngol to ton wol tanga tale po o lango tai le po le lo langi sa tani le tala no po nei. O lo tala noa i le afi o le tauinga lala nga e faatino foi mai le tala tu spa ia. A kango le fairinga benga nei. E kango le me ko siringa ku kinga inga. Langa tala noi I le afi mea whanga a mai mea tinga ma mea whenga tā ma mea leanga umalava. E o ia te tātou te tinga inai. Langa tala noi I le afi. Langa wha mai tala Iesu mta pa sumalona tu sa māteio. Ia pe te patelu o te whausia la o kale asia ngol nei papa. E le ma whaia whaituto o se ori. O ale tau tala iai. O ili wheko ko ale tau tala iai. O le tau tala ia sa kangi malona malo. E le mawhainga ente ko kongo le kintam le atua. Ai se leanga loa umana whaatulanga. O le tala no ai kaupu ea mai le winga whaamtalanga le mai le whiwhinga I tu sa mateio. Whai mai tala Iesu ia Peteru o te whausia la o karisia nunga nei papa. E le mawhaia whaitoto. E le mawhaia sa tani malona malo o na malo ia langa I kalesia le wa umana I whaatawina. Tala na tu se efeso mta upo luono whaipasu tau se yo la whaipasu mai barka. Amen. Hallelujah. O ile tau tala noa pēr na whapena na tau a mai na mta upile sumare lua. Ina ia tātou tala noa ma tātou whaamalama tātou mta upu. Langa ma whaia na tātou tala noa. E ma whaia na tātou whaia mea uma. E ma whaia na tātou o I le mele. E ma whaia na tātou tuturu mai. Ai a ore kai me sau wale mele. A ore tai me sau wale tangata le. Ngai kei ana wai ka fole awa. A te ina wai ka fua I le tangata I le whaiwhiaua. Te leo ele whiawhia I lesi ainga. A te ea leo e whapena e whaasanga tau o. E mangai tatou me whaia sa. E mangai tatou me whapena ona tau. Ai ke ewa mui muia. E tau maua mai. Ke ewa whapena e whaia tala I o. A le te tau taofi mai. Pue mai. Whai mai le tala le atua I le tusa eskelu. Hallelujah. Ina wa e whaaleanga o mea pa ia. Lale me na whaia e sa tani nui. Mua nga sauru nui a te iale mea tau le spirit of rebellion. Te I le atua. Mana o sili ha e o ia. Le winga la nani sauma ia. O le mea mua lea na ia maa nawa I le laulangi nei. I lunga I le na au whainga lwenga lea. Ina ia whapena na whaaso o me mua nga na whaia e le li o laulangi. Ina ia whaaso o laulangi. O le nganga te. Me whaia ngā whaia kua se mea. Le kai mua punga lea. Le nganga te.
po le ale mangai o se me fai kakau ngai fa pe mai le ai le ai ale mere o tau mau mai haleluia a le tatu te tala noa i le fiafina nei o le faa tau faa malama maina lea o le winga le ono ta upu ia le ri patalo fatu lava tatu ainga le o tatu mafuta i lunga le pe au ngaru le ea tatu ia i pe tatu ta upu o tau mawhai lava e te tala le introduction o le nemi ta upu o e sisi na mai lunga le screen o le mana o le tua ma le tatu te leo tau matangata o lona winga o le tau faa manino atu foi le matatu tala noa i le malo le underground kingdom lea leo i loa tele leo i loa i tatou paule me le tatou te loa le malo o le tua ai o le underground kingdom lea le kingdom of darkness lea le malo o sakangi o le tele na faa le kongu ai le tele o tangata especially ala o kirisiano le taimi nei no winga o se fe auta moli ai o se toi fafamu fo ia tatou ina ia tatou feala ai ma tatou matala langa o lewa tatou ia i taimi muli ia ai mese fo i po kalame ale tua i lungo fonga i le ele ai mai mo mai la le nea fiafi e matele o mai e tau fa i lole ma losi o le li lolang sila ele screen o le mana o le tua o le tau fa matala ina ia o tatou malama you have to understand every areas ivaenga taitasi e fa pena ona anga i mai ele fili ina ia e malama tapuni ele faito ale e wanga o le mai taimile nei ua tele ina ia me tupu tono e kalesia ia na ia le feitanga ile ai le loa nga e itale tangata ia ai le lola ki e mai tu le nganga te amen ele tala masani foi le ia e lo faltangata ai ia e makwa e pomo ale le fa nga mai tua uno vinga so se mea tupu ia e mana tua there is a force in the darkness o le ka mo fai e tu le nanga ele mano si anga o me nei ai awana ingalo you have the victory in the name of Jesus o lawa ia o ele le manu malo le soa fo Yesu e te makua kale pe ai ka mai amen ole mata mai mo mai le nei fiafi alleluia le fefinga o se introduction ka ko pokalame al pokalame fai sina umi fo il tanto maftanga il TV fa mana mai nei o tanto pokalame pe ona ia o te talo fo ile ele ngata le nga ne pokalame ina e soani ia oi ina ia fa amana malama ma toe mose malosi fa le nga e mafai ai ona e fa atau ina me ia tusa male mala au le tu ia te tanto o le taua nga le mele le tatu tala no ai pe ona tau mafai e momoli atu le pone e no fa tu le fefine ai le tana no ile tusinga iskelu le na batu ole masalo isi lumatu tatu pokalame la tom fai tala no ia na ngaluenga ma me uma ole pone le tom fai fa amana mlama le nefia le winga le ole tatu ta upu ole ina ia e loa ma ta fa amautu ati ole ngaluenga le me fanga lenga e mo lo taimi malolo ai se lenga o tatu le lalo ole lo fatu no le atua ka ko ke mo moi malolo le ile taimi nei pe o fatu ile taimi nga tubi mai ile lo langi le tatu ye mera titilo tusi yone lo fa ile mta ku mo ile le tusi mo yone mta ku mo fa po ile mala tala no fa mai a wo te mana na o ile langi me o ile lo langi o le wingo le tala no le la tala no mai o le lo langi le tu o tatu le to ke ngo foi ele fa pe mai le tusi a woni o te mana na o le mere to fa mana o ai le lo langi le tala no ai o le tala no ile malo le o le tala no ile ta ile le malo le mana nga wenga la nei le fa pe na ona tupu mai fa fitauli tupu mai ai ia vesi nei tupu mai fe vai inga nei a o le mana onga le tu ele na ekalesia pe ona tala no Yesu le ta pasumon o te fausia la ekalesia lunga nei papa ele ma fai to o se ona manu malo ai
La la fa metala tu spa ia mai o te foa ia tu ia te o tau le puli. Le sile me le yo ia le tatu mta o le fiafi nei na o te talo ina ia fa pena na tu watu te tala mai le atua le avanone tatu te fa sofa te se I fa ali ali lunga le malo le se va vange lunga le malo le la o ia le o le mele le tupu ni fa la bilabi tupu le o la te tupu ai e lima mea ta lima me te tele lava ki a polo lo ferwa I mai I le langi nei o lo ia faia pea mai ia le taimi na fa pena na tuli mai I le langi se ia o mai I le taimi nei o mea malolo sia ia le ferwa I mai o le fo ia nga lue pea lava I le taimi nei le mea nei le fo o tele ai tangata e fa ale tonu e tele fo ia au ne tele ke useno tele la tau a inga o mane pene pei tele me o fa pena na vile ngai hallelujah langa ngaluenga ni no se ile o ia I le taimi le afe iwa se lau iwa tolu iwa se fulu o iwa tasi o ina umalama mai na maua sa umalama anga I le menei ma le ngaluenga le fai ma o roa ai le mea te lea le fai nei ma le mea te lea le fai nei lo fa pena na fai ina ia fa pena na fa tupu tele le malo le lo langi langa ngaluenga le o le tamo fai le fa pena na fa tupu me momoro tala non mel le nganga le vipen le nganga le lo fa pena lo fa matala tusila efeso e fa tu ainga vipen I le todo le mene o lo fa pena na tala no e te fai tu ainga le fa ngaine sa tani o le ngaluenga le o lo fa pena o na sau le ngai fa peta to e sea e kasi le finga le e tasia le ngai yoinga ale malolea I le fa ngai yoinga mai o meia le fa tulanga mai o le nganga le wi peri e fa tu ainga a wala na te fa nga mai ina ia fa pena ona te lele fa ingo tangata te lele fa ingo fa la putonga te lele fa ingo o rungali te lea whainga tutono whanau, te lea whainga tono e kalesia, te lea whainga whainga mano, I te tono le mea nei. A le pea le vai suma le vai sua mali e telo tangata, lai lantou te fia e inwawa te tono, ai lantou te reilo, o le ngaluenga o lo whapea nā o na ti ngā hai le atua. Le fia ai, le anga whaim, a e tilo le tala le atua na whai I le whai upure lusu mai wadu. I le mta upunga e lufu wadu whai upasu wadu. Hallelujah. Praise God. Ina wa e whaaleanga mea pa ia. O le memo mua le leta le wha penana ngā lua e te apolo le taimi nei. O le na memo mua le o lana lea mata whaioi mua lava le ngā lua le taimi nei. O le mea na tuli mai le langi, o le mea fo ina wha penana whaalea ngā e le atua, le mea na tuli ia te ia. Ma le mea na whapena na bala au ma whaatulanga. A ka ko kilo lisi tu, o le kahaka I ngā maanga ia le mea na tuwai. O le tai ngā ave le atua, se tūlanga le lei e whaielanga ngā luenga titonu, o le mālo le atua. Na te whapena na ta pena I se vi inga le lei mo le atua. Amen. Ai wa aile le mea lea wa tala noa ai na mwhai pule suma wala, e whamatala mai ei, pe tala noa mai ei, o le vaenga sili renga ti ngai le atua ina ua whaleanga le tangata le mea sili na pa ia o le atua. O le vaenga foila le memo moana, o le vaenga foila le nga lue mai iyo ia, I le nganga le te e tutonu o le mea pa ia le kalesia pa ia le atua, o lo whapena na tu whatas, ma ngā lue le tele ngā lue. Whawhena whai, o le nga lue mai e tua le mea le. Peno whatu, le nganga le wiperi e whatu ai ngā awala le nga lue mai ai, o lo whape nana tamu whai e talepe ai, le whamoe moe o le atua wa tuu tonu le kan, o le na whanau I le lalolangi, le nga lue mai ai o ia, e whaatau nuu ma whaatino, ale maa ia le mea lo whape nana, mai le atua e tātou pēo tala noa, le tusi, e whailoa, la langa lingi, tolu tausanga o unofo yo, tolu fole o tausanga o vaai e o, le whainga malo lea, ma le ta inga le tangata le tutono le malo, me nganga uroa ai, ese o tu a inga, nganga leanga malato, ese ma rank, e ngā lue mai ai, ese fo e lato ngā luenga, o ka koula, le kau ki whaapea, o le ngā luenga le ki apolo kusaringa, oi ma le whaikaanga, le kau ki hewa whaapea ngā kusaringa,
ese umala ko ngalwenga le fai. Ale tala noa i le tuse efeso. Mata pu e ono fe pesuma lua. Hallelujah. Tatu tele o tau matangata a o ale isili fai pule o le alainga o le fatulanga mai ngal ia walia ma le tu ainga ngalwenga le fai. Ele fa pe o ngalenga uma mai ke e mai de mele. The spirit of rebellion lei wa umanga assign esa kangi kangaka ngalenga la tu te ola le o mai e fa pena ona ngai mai de mele ina ia malepele kalesia ina ia fa leanga le tino o le kalesia ina ia ma fa pena na masofa matinga inga le tangata ile ngabanga inga ia ma kwa kinga inga le tangata o felo ai lua le konitum tapoe fa fa Ole mela malele na nau yai po kalame male fa moi ina ia fa malam tato ina ia tele le tato taimi tato te fa pena awone o tato tu ua ese lengo vaenga ta ua tato wala ka ke oma ina ia fa pena na focus yai le tu ia awa a faina matua i tanga mo kwa fa le anga ile tu tangata ile ke minga ese mele langi no winga etelesa ngalwenga na fai le tau tere yo on ta punga suma valu pen of at pe los fuma tasia fa inga o reference la tu si menga mena fire tanga tele ta tu tiro se tai ole nei tai ole tau te yo fa amana ile lo kon nitom ta pe fa o fa ta o so ina manatu ila to o ele tau ele to le lang nei ina nei pula tu ya te ina to fa mai le tele tu spa yo fa ta o so ina tau mai le winga o le mele fa tu tala no anti i awale e fa lenga lue mai le lenga ngala vale tasi o le vipen. Hallelujah. A fe mele tala l'apostolo Paulo fe me o fata o soina manatu oe le taton o le tu o le lang nei ina nei pula tu ya te ina to le malama le tala le lei le mamalo o keriso o tusa o ia male atua o le ka ki kilo i mele o le faia o jang tele fai le tau le ata mai i o le ngalwenga le fai e fo le ngai ia malam ta tau le ke usialo au wangi o tatu te ngai tangata lai fa pena le o le malam la ngol tala tu spaia o le ngalwenga tele le lufu fai tu la fitu aso vai aso ngalue ke apolo fa pungsa e fa penga ma kwa tu le pupungi lumo fo ringo tangata nei ia awane i malam awane i o ile malam male ai amai le atua ya te oe ma o le ate tatu le malus anga le pule male mana tatu te boli ma wai le alofo le atua o se kai me ka ko fa misa ma si le taua ma ka ko fa pe ko oenga e ma aleluia a fe mai ale fionga le atua to fe tau le banga a fe mele fionga le atua fa pe fa go ko nito mo tau pe fa e ta ua tele ka ko malam na o ai le laulangi o ai le na fa yesu e fa pe na fa le kale se lunga papa e le ma fa ko se o ai tanga tele a ta to malam lama no la i fa ngo fie na e fa le awala o fa ta o so ina mana to ila to o ele te to ele to long nei ina nei pula tu ya te ila te o malam musu tala le leile mamalo ke riso o tusa o ia male tua kwa musu e fa pe nga o tusa va noa e mana malama la fo nga lenka ko wo talo ile fa mai yesu e ke kakalo mo le vai aso po le masinga po tau sanga mo tanga fa mai langa ka kalo pe ta talo so ele na se mela ka ko fe kai pa wala ka ko mo ka fa yo fa mai tanto famile tanto o le fa ta talo pe e ia la kai ale tala no le fionga la to le ka kala ngoa le sila le meta wa tele pe no fa tu pe o va enga ia le tala no ai awa o mene fa me piko sili ia na malosi ia sa kangi malanga ngalwenga e tama fai e fa pe na fa PAULO la lo tatu o nanga e ala ingo fa sanga se sele tatu focus e ala ingo se sele tatu va ai ala ingo se sele ka ko fai ngol ngalwenga le tua ina o fa tanga tatu le ngalwenga le pe se i o se mele le a lo fa pena na sa vali me e ko le lile a wo nge o ka ko manam nama a wo nge o ka ko ro pe ole vai na le amen hallelujah au
Wa o mea o mai e ngā lulu e mai tua. Awana i ngā lui a kako. O ngā luenga o mai a lea lalang. O le ita mawhai i anga kupo e lel feitanga. Kupo lel feitanga e o ka ngaka. E te ia o le toa ka apele loko ai te ua wawalonga kupo misa. O whai mai se whapokutonga i le pito. O longa winga. O le lava iai, o le mingo whatasi. O le fo i o mai matangata. Mana tua pe o tala tu se efeso. O le kako kakile o kau makahaka. A wali sili. O e ora le leile malo lea. O le isili ma fai pule ma li o le poli uli. Rona winga. O kama makua, o kama whiololo, o kama iskonti la iki. E ese umalako matawhai oi. So we have to be careful about them. Because e yeile pawa o kangaka o mea nei. Ai awana i ngalo e siri aku le mana o le atua le yake oi. Hallelujah. So o le winga le nao Nepal kalame, e le o se tau mawhai e wha ali atu ni mea na tutupu po o le tau wha e kau wha matala aku. Ma koe wha manatu i atatu le makau kia o le atua ma le mana o le atua ngai aki oi. E ke mawhai ai wai paua lea. E paua leo le mea ke tuai e ka le pia kamaia. O le mana o le atua. Awa o le tele o kangaka ki o siano teimi nei. Ona tautala le mana o le atua. Ma kilo ma whai tau ai. A o le whakingonga makua le mwhaia. Me fo nai lenga ka alo ma ta filisau no le li o lalangi poko mo tatou a inga. To tono o whanau. O ngai leo mala malama. I lau mata whai oi, ma la kako ti ute e ka kaunga whai. Nanga o kako le i le mana, e ka lepe e le malo lea. So o le ala fo le nā, o le tau wha manino, ma le tau wha matana i nātu le fiafere nei, ma le Nepal kalama. The underground kingdom lea. Ma e o le ngol TV al whai Global Kingdom. Longo minga e o aku waile, le tala le leia ke riso, ia le whai wai e ma Nepal kalama. E whape naona ngā whamanatu ia matau longo le pole atua. We have to be watchful, be alert i te mi uma. Nā ngā o kama i ele ka alo isesi. Amen. O le mea mo ia lea, pe o le upu leo wha ngātu le whiawhine. Ka kaukele wha samsama noa i ngā ruenga ia le ile. Lea fo i ngā lenga mafua o na tinga inga le tino keriso. Po le kalesia ke wiso e whalongo le upo Yesu na tautala i lunga i ta pusumo le whame o te whawala o kalesia lunga ni papa e le mawhai. So is already na wa umana tautala Yesu e le mawhai. Lea wa umana tuu ia te oe le pule ma le mana whaalea o ngā ai le mea lea. Ai mai tau mai le winga tala tasi e whapenana na whaatau nue le atua le mea lea. O na ngaleanga le mea na whai e le alo langi le langi. I ana mea na whai. Wai o e nofo le mamalu le atua. Ai nofo ma whapena o na si ia e le nga wai le ngaluenga te le sa whai lunga i. Le ngata ngaia te te le atua. Ai a ngaia whaaliliwinga le isi tasi o vai tonu. O le langi na ia sauma mai. Ina ia whapena o na whaile malo lea e te i le atua. Ma lona lea tilo malanga wa ai e ailonga langona sausili na whapena na ia loa e leise sina te mwhai me whainga le tupu pena o whatu le linga tupu so o te tonu o tātou ngā ruenga e le pe mā lia pe mā i nisi taini ai o loo matua whaola ola ina tangata le ngā ruenga le anga le wipeli le ngaluenga le na tuli mai le atua le tangata lea ma ve ese mai le langi ono le ngaluenga le langa lenga tautala ai ma fetalai le atua o te tuu te tongi a te oe le afi ma o whaaleanga i a te oe sauala ia lala sau ma le mele o lea fo ilena te toi whaamumua tili lona i unga lea e whaaleanga i le mele lala fo inga lenga pepen o whetu pe e mai a tātou le mele o le vavai o le alo tangata ma vavai atu si tangata le kalesia o le tu o le tangata whai mai wa vavai atu o le eka ke kilo le menei
wa o ile o le whawhitauli le tom whai e whapenana whaamalamlama o le nganga o le te wi peri le nganga leo le whapenana tau whaamalamlama ma tatu tala noa le whai maitana e feso e tatu tele o tau matangata a o haile kau ke whapenana tau a wai kai e whapenana whaaleanga a wai tangata e whaasangasanga mai o nganga leanga umane o nganga leanga ia le whaalawe ngalwenga le atua o nganga leanga nei le whaalawe lo soifua ai mai se sa tani malonga malo o lo whapenana ngalue mai e whaaleanga leanga o le tatu o lo whapenana tamu whai whaapungsa le wa aia tangata ile fo ile matai o le mata po suma tolu whai po suma wha hallelujah o lo whapenana o le tatu tala noa ai o le ina ia whaamalamalama pe tatou langa o le toso tama ia le veri rumai ma whaapungsa pe le tatou waan ina ia awa le o tatou loa atu le tala le leia ke wiso le amen awa ne i loa mai le malamalama o ke wiso le whapenana susugu atu e whe mei tutu le moli ma tuulunga le la mepa ma tu awa ne i tu ua i lalo nale wingo le tala o le malamalama le tala le leipe no me tala le apostolo o le lua kon nitom tau pe fa e whapenana e le fia e le whapenana la to le tali e ina le malamalama le tala le leia ke wiso o tau no wai a te ina tau le wano anga i seia o whapea mai e whaalongo lava o tau ai tau te le langona e matua wawa ai fo i o tau ai tau te le iloa amen ma le lua kon nitom tau pe tau loko ni tama tapa tolu fai pasu matu. Hallelujah. Whaalongo foi ile fionga le tupa. Mata foi le iema e baba ai ile mea. O ai le fati tauanga iai. La le mafuanga lenga le langona. La mafuanga lenga le pupula o tato mata ile mea lea. La se mafuanga wa lenga whangata ona tato wa ai iai. A o mea nei o le tato tilo e. Ona o whapena ona ngari yoi mai, mangalue mai. Ma whapenana tūla I mai e whausia. Peno whea te maulau teimi te moi, maulau teimi te malolo. A o le malole tātu te tongu whai e tala noi le pōle nei. E le mo moi, e le malolo. Ona ole lātou ngā luenga le whai. E malamalama le lei, sa tani malona malo. I le matautia o le mana o le atua lo I lungo le kalesia. Lungo le whanau whaatua. Lunga ia te oe lea e te tautala le fionga le atua. Ma e whapenana e ngā lue mo le atua mo luna whinangana. Ai le pei o mose e na tu e iele o fiu na fonga. Ina iele mawhai o na pula toa ai o whanau ngā Israel. I le ungo o le mea o whaona. Le ata lea kau whamanino mai ei le mea le tala no ai. Le winga o le mamalu ngā ma le matautia le atua le mea na o I mose le taimi no whapenana. Na sau e kai me amai ele fe au batu la fonosa. O le atanga manino e tau tilo e ma tau whaatata ele mele tana no ele pōne. Hallelujah. Le ngā luenga le whai e le ria lolangi. E tai whapena le mele tana no ele whionga le atua. E ona kai me whapena wha mai. E ma whainga e whaal, na e whaalonga e tele langona. Whainga e waai e tele iloa. Asea, oi le whai. Ala le mo tupu. Ono le ngā luenga tele le whai. Ia awane I yo o le mele. Amen. Awane I o le mele, awane e loa, awane e malamalama, awane e mwhai ona e sauti tono le malamalama le. Hallelujah. Lo le te apolo le matautia o le atua le te au ona iei. Lo fo e satani le unga na whai le atua ia te ia mani mea. Malana I unga le whapenana whaatulanga. E o iei, pe a whai e uma le soifuanga nei. Ma whaatau nua e le atua le whai unga le mele. Yo le atana no juse whalinga ma juse isai. O lo whapenana whaamalamlama. O lo whapenana tautala. E whaailoa atu le mena. Ia I loa e tangata. Awani o la tautalia. Ina langa ngā luenga le whai aso uma lama. O le ngā luenga le lenga ioi. E musu tele whapena ona. Hallelujah. E musu tele whapena na I loa e tangata. E musu tele whaalongo tangata. E musu tele e ole ola e tangata. E musu tele whapena o na mau e tangata se teime whaalongo lungo pe o lungo nei lea TV o tātou ngā whapena na mumori ele au le atua ia so umalo o ngā sola I au na le atua lungo telefoni so se meo whapena na wanoa mumori ele au le atua te roi e musu tele whaalongo se tangata. Hallelujah.
a ola kai me ka ngor ka kilanga ke fogi e maka pe kilanga ki ve maka I aka le fai e maku ai yalu ke no o le ngalu wenga le fai nganga e tamu fai e a mata melu o lava ai o lo tino a to se ia oa ina to sina a to lava ai mo lo ngona I le mele te mata e le o oela a o le nganga le talo no po nganga ia le talo no ai ia fa pena le foi na ia lo misa mo lo to le foi na ke ia lo le ia ke ia ska me le ki ska me le fo le ulo ska me fa penga va ko wa kuri aku oi le fucking o le pule le ola oi le fucking o le ke o ngari oi le fucking o le fa ka nga ka ko fa ngau I le ola fa tanga ma le ola mo lua oi le fucking o I le tu le ingo menge o fa saina oi le fucking o e le o le tangata le mata fai a o nga luenga nei tato te matua tu I luma I le tatalo ma le fa ato ina ia hallelujah ina ia manu malo ina tangata nei mai langa le tala le tusa ale konito tato faita o lo fa pena na fa pong sa ina mata ia awone o lato wa ai atu le tala le leila o langa luenga la le fai nganga le anga pen o fetu ma wala o kemi ke malolo a o langa luenga nganga le anga e lufu fai kula fiku waso vai aso e traffic e alu wai langa luenga le alu sau a fai e fia a fai e lima se furu a inga ia na sau wai le lo langi ngai sau o langa tau le e peisai e male le fatau sanga po lima tau sanga e fa penga ngai lo sa e nganga le ngai o le e lai mata o tia le o tanga ngai le atua pe lima tau sanga e le kai feo e le fai ina le lato woi e le tai solo muri pe fai mai o le ainga le mata o tia le o le atua le si o manga le atua tonu le ainga nei mare mano a ngelu tui e ka kauanga su so na vano e lo le le nganga le le so na so nga vangoi e mamao le me kumai ai tamo fai a su sa vano su e leva ale mo I le fale su e ngalwenga ale mo le ngalwenga su e o le aonga ale mo le me su e le me ino fonga fai tele ale mo nga su e o le me fa pena ona mafuta masani ai ale mo nga su e lo me lo fa penga na fa nga lo o penga ta fa lagi ina ia mo wala le me le vano le tuturi o le vano langa peno foi atu ka ko ke malolo ka ko ke fai ka ko me umane ai ngalo e tato so le olen ke fai ko le fer wa ile fer wa ye ai ka ilo fo le taxi la passe se le malolo po le alleluia po le upa ele ku kusa ma le alu ka ma le su le nganga fai fo le masau le kia su le tupe le aso ele ku kusa ma le masau le nganga su le tangata le aso te lo o po kala me sa tani na tu ya na ufa longo ma uti de tilo ile me na o ya o I le taimi le malole fa pena na mo afeta ngata fe oti la so tasi mai le afenga e ka kaunga ile telo taimi na mato ya e le fa pe misi e le fa pe le anto le afele e fa solo ki kilo lo le ya e fu la e tano tu ya tatu mata ia I le winga le mele tan no po nei afeta ngata le kusolanga ia por kalame le fai e umolona fai le fongo ta e au po kalame mo le usfainga o fa pena na po kalame ia le fa le anga o le mele o le mai o le lipoki fole o mai tonu o le kalesia fole la fa tu pe fa pena na ta mai o le ai fole o fa o leina e umona po kalame lo so fa ingo meia hallelujah e umalona fuafua mea umala valeasole o faapena na faatulaga failo ma ia atoa le faigumela e lē faapena e lē misi e lē faapega o kako e lē faapena e misi le winga le lau faamatalaga ma le molimau le mea na vaai e lē taitai misi le faigumela le e talu mai le aso ia tausaga afaiga o le fokolako ia ia kausaga e tolu o ia I ma isi tele o tausaga la a o le anoano le o tagata ia feoti e afe tangata I le aso na tatou lolo la ia o le mo kwa ke le babe tangata o se oli o le tele nganga ma la tou o lo fa pena na feoti ma fa pena na man malo ele lo langi ma o se oli a le la mata tu te fa pena ona pe tatu te le
ma losi tele tatu taimi e whapena na tatalo i le atua tu umai le tatu te matua tatalo i whaalea o ngā awai uma tatu watu la se tali i tuspa ia mea tatu i tala noi a la se tala le atua i le ia mea uma tatu te tala noi ina tatu whaasoa i lepo e ana fitamu whai e momoli atu le anga o le tāua le mele ina ia tatu tiptiro a whaila o le kuainga ko kelele lefe o ti haleluia ma le anganga e tasi lefe me tale tuspa ia fe mai oli le langi pe a whai li liu le anganga e tasi e whaola ina le aso e tasi ma le to a whai ma li liu le aso e tasi a fe me tale tuspa ia te tusa iluma le atua le tausanga le afe e tasi le afe e tausanga ma tausanga e tasi a ka kokula ia ile winga tala le haleluia whaola inga tangata le aso ma le aso ma le aso haleluia praise God ma le tilo e tangata ia whioti le aso e tasi le pokalame le asatani le fai ina ia whapena na whaatolanga ngu melele ia kako matamata ye pawala le mea whamai sa kangi pia or kei me umana pokalame whamai ia o kou matala lo ia e whaahi wale tala i ne mea whamai ia o kou makala lo i tangata ia haleluia whamai o tau matala i tangata ia kala ngolo i tangata ia le kala ngoi i le mamalu o le atua lai humo i tangata ia lau keu siama whamai ia awea ia matala wai whai uma mea uma pokalame mea uma whaahi uma makala i tangata ni longo winga e ilo le leia malama le kia polo le winga le matautia ma le mana ngai a te oe ma le malosi anga ngai a te oe a o le tele ma le malosi ma le tele vabe o le alava e whapenganga na tele vabe mo ngā fua le reo laulangi le whai asinga ke le vabe o langa mo ngā fua le whai haleluia o le alava e mua mai le lato i tū le pe atatu tilo iai i kako o le whapenana whawhitai le atua o lewa ma naia le tele o avanoa haleluia tātou te momori le whi au o le atua langa le to iese alufanga amen o le whaolainga ma le whaolainga o le mea le langa po ia whai a o le tātou tau ma tātou whailoa ma tātou whaamanatu i te apolo o lowi unga wa umana tusi le upu lea whailoa iei o lowi unga o se ori a o le muta anga launga luenga e sa oinga e la sia lumai ina wa e claim le upo le atua wa ia te oe le pule wa ia te oe le mana wa ia te oe le whaunga e te tautanga ai wa whaatanga oe whaatanga au e le suwafa i suke wiso te whaapea tuai awa ne e te whaalawe lunga le ainga lea awa ne i o awa lawa ne i whaatanga ina o nima te pai o nga le o le mele o the moment tako iai le vaenga mana ia lea au kako iai o le kau ke iai le warfare i le taua whaale anganga i le vai tau nei a kau se mea e sinanga sawa i le whaonga inga i le lio laulangi o tupulanga tala vou o sosangaka even Christians le telefoni le media media timing ei this is the quickest fastest device timing ei o le makua i ngā ui a i te apolo ia i o langa tangata Kirisiano. O lona winga o se, o le koe whawhangu, it's a wake up call to all of us. Inga ia kakulanga o le kau ke le taua. Amene, usoe tina tama o le kako iai le taimi o le taua wha le anganga. Le leo se taimi o le moi. O le kaimi o le taua wha le anganga. Pe ona moni mau atu le whaiwhi au. I le mea ngā iaiga ia, o lea wa koe a mai i le tua, inga ia sau e moli mau aku, e le whaapea, o le confirmation nei i le upo le tua, a o le witness, le ngā anu i o tilo ai, a o le wanga i le upo le tua, e confirm mai mea uma, e le ai ia ma se mea, a le li o laulangi o ia, wawale o le mana o le tua ngai au, e whewhera ki a polo le mana o le tua ngai au, so e ka kaulangi ki tātou malamalama i le whaongaina langa o le kereng kako pau uai daily aso oma e pau uai pia tātou a o le mea lawa lunga i whina ngalo le tua i e whaola inga se tangata o le kako misiona whai whaatasi lena i e whaola inga se tangata e awe le malo le tua langa o le sawa le whaola inga o kanaka e awe se ori o le sawa
le alo ki a polo o le ave kangaka mai ave le tangata ave se o ko ai nga yo inga ali ki a polo le fai le langi temine o le makua i vambe o le ave se o le temine so o le ale ka ko me le fai temine le el kerusiano o la me alofa ma la taleni. It is time to rise up. Ka ko la e fakasi e ka ko ke kau le tau lea o le pero le ka ke kau te mingi o le tau fa le nga inga ia mangu malo inga lo ainga manu malo ina lo fanau malo inga lo e ka le sia a o mai le aso le o le tua e le ai masisi ngo fo ka ke o mai le o la fa ba o le ala fo le na fa tai nei por kalami e ka moli e fe a o tale le e fa manatu ya te o le ngata fo ne le Kingdom TV au nisi ministry lo fa nga ina no le media telefoni le live inga ia ku waku lava trisila foi oi te mi ngo se covid o le mfainga ko oi notu ka pui fai to fa sa ai o ku mai al telefoni o tafa mau fonga e ke kilo wale ai se al fanga o le upo le tua e fa manatu ya ga ko o le ka ki te mi ko e le o se te mi ko fa vai ma toi koi fata alo le olanga I lunga o le tua. O le kaimi ka koki tutua I lunga. It is time of battle. O le kaimi o le warfare ka koki kau ai mo le tua. Kau whawhawhia I le upu o le tua. Amen. I le ione walu whawha o lo whapenana whamatala mai ai isi vaenga ta uole o le tangata le tātou te whaasoa I le pōle nei, pō o sātani le tātou te taratana no ai. Sau o le tātou te whaasoa solo lawa tātou pōkalame. O le siwa iaso o lea e whaamana mlapu pēne tau pāua mai. O le tātou I tu takisana tātou pōkalame lea. Tau whapēnana whola atu. E whaasoa solo e whaamana mlapu. E olo tātou tala noa I mea vai pōkalame malmea. E te lei o lo lato ta ua o lo tato loa le lei o le mene. Leanga o leta alo le ria lo langi, ma whapena na pleilanga pa le kongu mene, o ngō le pei wha tatu te leo, wa ele si tato nunga le iei, e leo I leo koe ingi anga leanga, e leo to inte moni, e leo to eisa atani. Awane ingalu ia te o e li avesea mai tutonu lau langi te iei, o lenga lue, whalong fwele ia tala ione, mta upe wadwe pe whafa. O lo whapenana nga lua le mele. O lo tupu pea le mene, ia wha mautu a tili tato. Ia awane I whapenana wha nofu file mūlo langona. Ina ia matua a tuulo tangata I le atua. Ina ia ali mai le mene. Ia manu malo le atua I lo soifua ma lo ola. O tau nei lo tau tamā te apono. Tau te fia whaia fwoi mea tu ina nau iei lo tau tamā. O whase o tangata. Ia talu la matanga, e le tu maula vai e le ukumoni. A wai leo I tonu lava ia te I le ukumoni. A tau tala ia le tala pipelo. O lana lava ne tau tala ai, a wau pipelo ia, ma le tamaa pipelo. Si ia tu le mta po sulu fai po totas. Whanongo oe le ngalwenga le fai. Lewa sau I leisi ngalwenga tele le fai nei. O le matua taa masala lau le lalolangi tu e fia le lalolangi nei lesi lea ngalunga tele. Ina ia lewa whape nana wha ape atula wiwi ne matatu tilo iai. E whawhea na whaile mele. O lea se tali e lea whia wa le atua. E tau te o ia. A o tātou lunga tātou pokalame ma tātou tala noa. I le mata upunga suma lufa e patotas. I tu se ioni. O lo whaasala ina nei le lalolangi. Tulia nei le ali o nei na langa. O lo whapenana tau tala le whionga le atua I le taimi. O ana ea, o lewa whata oto le whaasala ma le pokalame le atua. Pena o whaitau le whaipasuma walu tu se sken. O naua umana tuu e le atua le unga le rile. Au le afi lo na unga. Whai mai o te tuu le afi te tongi a te oi. Amen. O te tuu le afi te tongi a te oi. O lo whapenana tala noa longa winga, o lela e awana I tātou atu wale pe popolo I tātou loto, langa lawa umana tapena I le atu wale ungo le rile.
Aro tātou loa fo, ma tari tono tātou loto, ma whaatu mau tātou whaatu tuanga, I le tala Iesu na whai I mta pasuma leono, o te whai ala o kalesia lungo nei papa. Oi, whaavai ai lungo ia Iesu le kalesia. Tala nola ia Iesu, olo ia te ia le pule, olo ia te ia le mana, olo ia te ia me uma, e te tala noa toe e au mai a te tātou o lana whanau, e whapena o na matua ta lepe I whatoa se ori, le maa lo tono le kalesia lea. Oi, o oe mau. Aisia, lawa umana whaatulanga, I le mta upunga suma whae tusianga yoanga. Anon whae pa torsfu. Yoana mta pa suma whae pa torsfu. Tātou mata ye. Makako tiro ye. Walanga o le tātou te wawa aipe. E miri tino pēr mai tātou le telo teimi o longa rue mai de mene. O lai involve te tono o tātou pokalame ma me whai. O lai whae ma whae o na tātou ngā rue whaatasi isi teimi. Ai kakile o loa lava le mene. Ale tāua la le tātou loa le lei ma whaamala malama ma io le lei mea uma nei whai ngofia lo o na whai le whai ina. O te leito tau tala atu ia te otoni o koetene, o wale a saureri o leila lulanga, ai le maua I se mea. Tasi le me tāua lea lenga u whatu e whāwaenga mea tau le biperi. O le tala Iesu e whai ina tāku suma whawhapa Josefu. Pima to le tau tala, mai tau mai whai oi. E lei loa ki a Apollo me tutonu o tātou mangu whau ma tātou lotu. E lei loa. Se longa tātou te tau tala. Se longa saule upu ma tutonu e toe. Ngai lolo ki a Apollo le ke ika. Ngai lolo ki a Apollo le ke mui muia o. Lolo ki a Apollo o le ke ika I o le piko la. O le ke wha, lai te le fia. Lai te le wha manga loa o. Whai mea sui. Mai o te le tau tala te se upulanga. A saule lea lo langi na te le toe mo se upu ia te. Na te le toi lo se upo te whai atu ia te oto. Anga o te tau tale atu te whata o tau waiwa leanga ke le lo se mea. Nel whananga a tatu tala nola I le nganga o mai le atu ia te tātou. Ma tātou loa le mele wala au tātou le atua. Ngai lolo le e whiu ki Apollo kau su o se mea. E ke anu le atua te talo, e ke whaakonga I le atua I lau wala au malo a inga tu inu ma le atua keno oi. Whaapongisa le atua le noa. A whai o le tala lea tuspa I la apostolo fume ua whaapongsa. Langa ngaluenga I la whaapongsa tangata laulangi a awana I mana ma le tala le lei. E whaapena na whai ngofia I le atua kanga whaakukuri karinga le whaalongo atu I mene ke whaia. Aisea, sa, e lea ia ke ia se pule sau I whaalawe lawe ka ko mea whai. Langa loa whaatulanga tātou. Waia te oe le pule mane mana e te tautala I le mele. Sa, lava. E whai e lava. Awange e koe, awane e toi tau tala, ma sa oena e toi whaia se me tonu e, o le meranga e whaia, o le aso ngei, o te tū le pule mana whaamuta o ngaka, le koe e se me tonu I. Wa sa fo oena e toi ui mai I, aisea, a whaalongo le upu le te tau tala I. Whaalongo le ngangana le te ngangana I. Ai a whaapea pena o whatu ia toi, a whai o le telo le taimi saulanga ngaleanga whaalongo o le palau wale lava lea mai le lava I aso e o mai le whewhi nei le whai. Whai ngofia langa whai unga. E whai ngofia ngai a pokalame inga umalo a inga. Aisea, langa lei roma I, hallelujah. O winga ia le tau whai whaapea ngaka komarama. Langa o le telo le taimi e ke ika ima whaapea ngaka whaasau whafo. A e ita mai kanga ave I le atua. Nga o le atua marama. Nga ke ave esea whamei. Nga ke kapungia ngutu. Whamei kapungia le atua le nguku o le anganga le anga. Hallelujah. Nga ke le koe whaalanga inga le ele. Nga ke le koe whaalanga inga lo whale. Nga ke le koe whaalanga inga o me ko kingo. E whaasae le atua. Ongo lea. Lea te tātou le marusanga. Lea te oe, lea te. Elanga linga fa mautua tili tātou le mele. Le marusanga lea. Pe ona tau whamatala. Hallelujah. Ele yone mta pasuma lona fa pasuma tas. Hallelujah. Praise God. Ora te leo le nei mta mari ta u le nei mta. Ona to e fa mala mala tātou. Le wala awa le tu wala awa ina ia tātou maua. Le marusanga ia tāwhi maua tātou le pule le mari fa mautuina. O le mamalu o le atua ma le anga le leo le atua. E wale tātou wola maru. O le whamasino ngā awawa whamasino ina le ali o le laulang nei. Whamasino. O whaalea ngā ina. Wa te tala e le atua. Le kau ke kiro iei. Ia, leo e maua mai. E kau mua mai le winga whamatana. O mua mai le winga tala a le eskero rua valu whaipai su valu. O te whaaleanga ia te oi.
ma o tu le afi te tonu ya te oe ma o whaia le unga te inga a le whai male tala le ua kako kirikiri e longo winga ui o le o la malonga i unga o le sa vali malonga mo kingoa e ile aso amen e ile kaimi praise God lale te ale uma whaatulanga mai le whionga le atua leo whaatulanga i le atua whaatulanga mai e te tanto longo winga kako kele o tau ma tangata tātou te leo whapenana whaise kako whewawaya inga malesi uso kako kele o whaiani ni mea whapena ona te te atu o le lava enga tātou te leo whai ni mea ina e tamu whai whapena ona whatau te atu si la fo i tā penanga whai mai o ale ala winga le mele whai le ala winga o le whiau le ala winga o le whamoe moe le ala winga o le manana mai e le atua titoni a te tātou e lalo wingo le alofa tu nona uina mai nona tari pele to jasi ina ia le fano se jasi e na te mai ia te o na te watu le na fana le na malosi ma le na atoa ma le na le lei ma le na manuia a hofo se si tu maka ko kilo ai o lesi matau o kelo le foi le uso ke wisian pole aingo le atua o lo fa pe na na matua tele le vai le tutono le mele Hallelujah. E vai le kelo me fa pena o le kai me fa pena na tu lai mai kelo mele la tatu te tala noa. E fa amala na matini nga wenga o ingale tele ka ko moa. E ai me e ka Hallelujah. Amen. Praise God. O la tu sa mo el mario so. Amen. O la kule no for the selinga mata pena me fa uma me fa mai a wo ke popole ela ko ma fa na e le tangata lei o e le mere le vele ole fai kua mea ole fai o pokalame tua fa ui uma tua me uma fa kami me kua kusaleta le no mai se me mangia amen ole kala ngo me o e mangi fa pe o ia ele se me o pole le ola kamala la e ola kamala fai ngo fianga hallelujah lo kamasan ke lo no fa mo fa longo langa lo ke fa longo tu ia kero na tu wele lo lo tofa pe umo lo fai lo ye ngalo ke le kaiminga o le silo timing ma tu fero o fa lo fai lo ye fa wai o le ke e ke ku le upu e ke fora le upu e ke komu lo fa pe nga fa nga o ele tu komu ko ngalwe a o le mele ke fai ele se me fa le tu le mele fai o le mea o ngalwe nga le anga ia le lo langi le fai e fa pe na fai e fa matala le me ta o le mata pe ma u wala le anga le tala no ai le fionga le tua o awala le mo mole yone mta ko mo mole yone mta ko tso fe poiva o lo fa pena na tau fa matala ma tau fa amala malama mai le mene o lo tato tilo wa isi e me fa fengo fi e fengo fi nga elva pe o por ke ngo foi ya tato sa mo fe ngo fore fe mai o lo ka mai pasi lo ka va e ver ka vale o a to por fa la vela la ver ka vale ele ia me o le pasia manga usalenga kuka vale ia nga mai mal pepa fa pila o manga pasi fe wa ia la ia o le facility o se me me tonu ne haleluya la vera ka vale fe mai nga le official la haleluya ale ia ia fa o le mafuanga ko o mafua la o le o se awala le ale ke le o tanga fa le o le nga lu i pikoli e la te umo e whanau mai le tua. La te te le whaia lang sara. Le whaia? A waro tu mau tonu ia te ina tau lana fua. Le le mo whai whaia lang sara. A wau whanau mai la tau le tua. Ko si le mka upo lima, mo moa i one mka upo lima whai pesuma i wadu. Wai whanau, wai moa mai le nei a fiafi. O se u whapena na whaola ina. O se u whapena na talia Yesu e whai marima whaola. Hallelujah. Tato i loa e lea ngasala si tasi e whanau mai. E lea ngasala, e ke lea ngasala. Au leo whanau mai le tua. Ia. E tausi o ia e ia. A whai o le tausi tātou le atua, a kako woko e whai mea lea ale lea le larolangi nei. E lea make sense, lea mei lumo le atua. E lea whetau i langa wa ai mai. Kausi mai o ia ia te oe. A e aru oe whaatino le ngaruenga nei. O se mea le talawhea ngai tele mea nei. O se vaenga le tusa le lumo le atua, ma le whaasino manga le ri, pe ona tala noa le whionga le atua le whiawhine. Longa winga o mea umane ia le tatu tala noa iei, e whaatau nuu iei li tātou pukalame pēna tātou. Pe o le tala noa i awala.
o le tala noa ngai I au wala ese ia e le tau whamatala e ka koke mata I tūina ina ia awange I ka awhaina I oe awhaina tātou ai maise fo I o lau sāwan walinga ma le atua pia svata I te inga lenga whai atu e whiwhia au na whiawhine ni o se mea whainga e whaala I tua a ia ka koe lo le sile mea manga I a lenga ka lango atu I la taia I la whiawhine ni e le malama le li langi I le mea ngai lo loto malo mawhawhau e le malama se I vanga ngā lava wa e tautala wa e whalongo a ko le ale mawhainga o fia tautala mai lo I whawhu po e lo e ia le ku ai ngā tangata ngai ai oe winga lo tala e tau mawhai e sua se open door e mawhai ei o ngā uru whale loa I kukongi a oe maka mawhai lo e drive oe le mea lango mga awai ia inga ia ko singa ese oe mai li fina ngalo le tua mea ngai o isi kaimi e masau wale lotu ai a whai aku whanu te talo ale kane si e whai ai e makua I o ki a tele o kako e makua I o ki a le tūni mai le tua o le ale umi e whai lor whalawhalanga whi au ia tato whanu talo na sipareili o le kako o nai te amaka e sipolo lua ke vai e whiu e au kino ai se au whaavaivaia o whaavaivaia tan o au wala o le kau ma whaavaivaia ai a ngofo mai le Facebook po ato e le vaivai e le te kai vaivai o le winga ngā o le tau o le Nepal Kalami o le kau whaamanino ma le tau whaamakala o au wala e se inga ia e mata I tūina ma kako I loma e sila fia ia kako tutu wai I le mana leo le tua awai le songa malos e kilo mai ki apolo o kasi makau ki ele makau ki o ele mtautia ai kilo le lo lang o le makau ki o le malo la o ki le mafia ai sea o laiva ai mai le makau ki o le tua le ya oi ma le mana o le tua fala blave aku pupu mea ma elo wakali e makua le mfaya makua I ele loa faunga le ala foi ngai lenga ia kama itala ke fa longo e fai tanga te ya o ke ya o vai mai lo ko vai le ko lo o le ko vai e voi oi ma ta o le ko sau I ka ko felsipi o e ka ko le ko ma ko sia o bo fa vai ia oi bo fa vai lo ma fo I au wala ese le di lo la le tio fa mai ta vita o ke teu I lo loto lau upu, lau fionga, ina ne I o uanga sala ai, o minga, o le tā ua foi lea, o lo taini mane tua, yaso uma, e kaimi tuli vai ma. A wainga I aise ava moa, o le ali lea, o le ali o lolang, e ngake mawanga o wai, e alanga sau, o e tāla fitua. Amen. Praise God. O le paenga leo tanto Pukalame peo na iai. Ile nei fia no toi minute o na fai no toi nei se kone toi fai ale e o ala tala no ai ile vaenga le in ta kwale sumalua e te fai tau mai fai punga sumalua ta pule ono fai sumalua aleluia ina ia watu ta atia yo ta fa na tole si tanto Pukalame fa malamlama e o fo imei e fa le no tau fa ta tu ia tau o vaenga te tele ai le lo langi lo malue ai o lo fa pena na fa tau no e fasiotia ile kalesia ke viso ma fa leanga ile kalesia amen o ngalwenga na o lo fa pena ona o le tatu te lo tala no ile pone a le fa mala mala tatu Pukalame sau se taimi o lo fa pena na tatu fe lo e lo le Pukalame e so swani mo oi fa pena ona mo le no ya e so swani mo mi fo se talo fa malo longa talo fa sa tong ala fo le me ala e fa pena e si ale me tau fa malo me malanga le tatu te le o e fa matala me ia o me silia na ngalu e me ia e fe lo pala langi mai si anturu se i o se to e se me matunu fa popa sa mo la ia le si anturu piko silinga fie ke le meni o me ala ia me fa te mo e fie te le tala no e meni pe fie fole le fa pena ona la tu fa longo ya amen
Ai ole winga nga ile fai puna sfuma le lua. Amen. Fai tama fai puna sfuma le lua. Awata te le tau matangata. O isili ma fai puli. Ka fimenga o mea le fa matala ali isili. O kangaka ia ko sa anga lenga nei. O la tau ia assign mo tonu e kalesia. Ali isili. O la tau la ia ele o mai ei isi kuainga ia. E leo mai o la tau ia fa ingoa ali isili. O la tau o umana assign e sa kangi. Menga I kau fa e pu e fa ia fa ngofia na pu e oi. Ma e fa ngofia ona fa ele nga venga. O tangata ia po hanga lenga ne o assign e sa tani. O la tau e o nga lue mo e kalesia. Mo le ekalesia whaatu ekalesia o malosi o le ekalesia o whapena ona tau whai whapena na babai o la tau la ia tau mo mai o la tau ia lenga lue ai whasolo whai tau whamu ma le a o le isili ma whai pule ma li o poli o le nei la lama whai pule na e tala no whai pule o la tau ia o la tau o umana whapena na tof sio le la tau mtata o te tonu ainga te tonu anu o le la tau lea tu baba ai po le la tau le whaasino manga o te tonu ainga ai misa te tonu menga lenga alu ala ale lea mea whaanua misa ainga misa le me whaale kongu ai la tu o le whai pule la e le whai pule ngai tu inga o mea umai le tau tutana no se tau whaamama ma o mea o umana asaine e sa kangi mea lenga lulu e o le ia toa mari il poli le nei la langi a toa maanga le anga I mea o le langi o mea ia le tala noa ka koula ia le manam lama mea kau the spirit of warfare la tau ia le ngai oi lunga le emos lunga le traffic so le mea langa lenga mafua on tato o ta mai mato whaatonga ina ia kilia le atmosphere la tau ia whaaleanga ina sa ke like ma mea uma ia whaaperungo waia power wifi ma mea uma ia I lo me lela whai se nola wali ia sa wawali lungo mea ia ke ia whanakua ngau mai lalo e tena whaaleanga ele mea o la kou ia lenga lua le pongsai lungo le vani monimo amen whasolo no whaitau o le mena I o tau tango I o tau ato le tula le tala noa inga ia whaamalam nama tanto wale si menga inga ole a foi o lo whaapena na tala noa inga ia whaamalam nama o le au skonti la ia le mafua o na a fia tato whanau ngai mea la iti o mea la iti la ia le a fia ika ko whanau pena o whantu o le eru mana ile si kako pukalame e whaaso solo e whaamalam mango menei inga ia kako kilo lo iai whaingo fia le hea te oenga e kango ea whaatonu le suafa I Yesu ke wiso mea nei ansea langa o I le iai langa le polo misi le kales a Yesu langa e kalesia la inga le momoli one mta upo e tonu whai upo e walu haleluia tātou te tāo fi mau ai inga ia whaamau tua ea te oenga la langa wha mai tala tuspa ia tātou tele o tau ma tangata a o ali sili whai pule ma ali o le poululi ma mea o le vani monimo la taula ia le whaaso e sa taimi ne a o mea umane wa umana asaine sa tani anga a wali umai la tau mata whai oi tō fuala tangata ia le mea ngalue ngai ai ngalue a inga ngalue kalesia ngalue whanau ngalue tonu nu a inga so se lea longo minga e vai lei a fesili mai e tau ngau Samoa le ngau Samoa e o fon ngia kung ka ku kia o le lalo langi a ko le ngalue ngai ai le longa malo le e me a o mea ia tātou tangata pe o mea ia o langa ia pokalame ia Samoa ia ma mea umana uwa ia ia o le whaatulanga ma umaka le whaatulanga o mea uma ia o langa malo o le whaile a masala mai ti apolo lava ia awa masala ti apolo talu le amatanga o le mea lava le anu whaalia mai ai le ana o le atua ina ia wha o matia ia ngā lue nei se kaine ke whaapea I whaapea le leke le sasa ma ia fisinga le avele kuia kua kangakange awane I whaapea wa mali liu la tau tu loua a ia inga ma la tau e whaapea nana iei nei suafa o lewa na mali liu la tau a o nganga leanga la tau ia lela ke whao ngā mai ngongi lea lenga mafua o na tau ave pea I lungo Samoa whai mai o makoa so wa lewa nga mali liu a o aitu ia po o nganga leanga nge lea la tala noa I tātou haleluia o le fai ma whaaso e sa I lungo Samoa alo whai mai tala tuspa ia o le mea lava lea na whaalia mai le alo le atua
ina ia wha umatia e ia ngā luenga ni. Ngā luenga la ia o le la atatu tāpena i mo le lava yasu o le mua a le tātou pokalame ina ia wha amala mlama. A whai mai le whionga le atu peo na tātou wha longa ni. Te fōa e tu a te o tau le pule manma. Hallelujah. Praise God. E le aia se si mea. E le ai fo se mea le angai o tau. Nā le winga le wha amtala. Tātou te tilo i eisa amoa i le awhiawhi le nei. Ina ia wha mautua tili a te oe mo le tātou mawtanga le wha umali tātou pokalai me le nei awhiawhi. Ma tātou tu ina atu i le inumo le atua le nei awhiawhi. O lo wha pēnana i whai mai le whionga le atua pe o le tātou whai tau ai. Whai mai le tala a Yesu e ala lana upu i le awhiawhi nei. Hallelujah, praise God. O fo fia mai la tau o uma le tala le rei. O mai ma le tala fia fe mai Yesu. Au tau te fia. Au ko ke ori menga ai o tau fia ina wa tu si o tau mo tu si le ola. Mai no vai atu po wa sa tan mai pe o po. Pa la sifo. O pa u wa. Me le fe me tan. Mai o fa pe na te fo atu le pule mana. Hallelujah. E so di ngata ma karava. Hallelujah. Mai whauta o te whoea atu e te o tau le pule sole e ngata ma karava, ma le malosi uma le whiri. O lea mai malosi uma le whiri. O lea, lea i lawa se me leanga e a fia i o tau. A whamari tala tusa a ma rekom ta pesuma leono, fa pesuma leono. Whamai e muli mai whai e longa e la tau e whatua tua. E te turi e la tau te moni i longa suafa. E tango le me o na ai ma le anga e le a whaina. Aisa, le alofa ma le matautia na o le atua. O lofa pe na o na lavea ina aila na whanau matausia ai tātou. O le ale mea lo o tamu whai me le leo langi. O le ale mea lo o tamu whai me inga luenga. O a mea lo o tutupu tamu si o manga o tātou iai. E leo le tangata lo whiri. E leo lo uso lo whiri. O isi teimi o tātou matamatai. O ai te tonu ainga. O wha pe nei le ba. O amele o fele mafu mai, o le mafu mai i le ngaluenga lea. Ai a tātou malamalama e pe o na whai mai. Tau wha malamalama e na whai mai le whionga le atua. Alleluia. Ua wha apong sa ina. Manatu e o laulangi, e lea li o le nei laulangi. Ina ia awane o lātou wa ai le malamalama o le atua. Ma le alofa o le atua. Ina nei o lātou loa le leile. A o le tāua leo le whiau, o tātou pokalame pe o na tātou tala noa le nei a fiafi. Vi ia le atua pe o na tātou mafuta. Ia o tātonu o le o tātou taunu o mai si ui o le nei a fiafi. Ma le loto wha maulalo whai mai le whionga le atua. Fua e mai a te tātou le nā pule. E leo le pule wha pe nana tātou whasotia i tangata pe tusi lima tangata pe whaleanga tangata pe whetua tangata. O le pule tātou te matua whaleanga i ngā luenga lea. O ngā luenga. Sau se aso. Sau le tātou pokalame le lava i aso malumanai. Ia tātou whaasoasoa atu ai, whaeloa le tele o ngā luenga, whaamalamlama, me tāua ia, e vaenga ia whao te whia tēna noa ai, e tāua tele. Matoi whaamalamlama atili, e whaatulangana o le malo lea, maana ngā luenga lo whai, ia whaamania mai ei lea tua atu tinapu, e le nea whia whia, o na whai ule tātou pokalame le nei pō. Ia, o whai tātou pokalame le pō, ia, o la tulenga whaafitai ia i lato o maolo o whai ona sila mai ma whanonglong mai ni mo le tātou live ale nei ana leo le Global Kingdom TV whaafitai e tua o lo nau i le tua e mese foi le upo le tua e moli atu i lo whina ngaro ia a soro foi tō whanga o le nei pō mai se fo ia malo longa le nei afiafi le mau atu to swafa ia aulo sila le tu ia nga le nei atu le tu ma fa mi atu malo longa le nei po fa te fo i le sunga le ni fai fe au ia mai preta mai fa tu ia sara ona nei ave no mata mo fi ia te longa lo so ne te pele nga le tu le nei afiafi na te moli atu la na upu i loto mo fina ngalo pe o fitalai lana whiong pa ia e le fo i fua mai lana upu na lolo ina lono ai whaia le mea e whina ngano i ai o ia le a fo i singa ngana au se
upo sala i nei po ia mano a mi fale fina ngalo ia o tato ia i to engo le nei po kalame ia te nunga na mai aso pe a ulia te inato lo to so i fua ma so ma ola tato to i mafuta i fo i nei ia fa pe nei ia le atua mea fetalengo tato li fa ola awana ia tu male o tau semetas o ia o le atua lo ia te oe ma tau whapenana ia leo ia te tato o le ase mea i le nei a fiafia le ase mea o lo whapenana whiangai maoe awa te popole o ina le atua whaatanga e oe le ngango le li e whapenana sosoni atu ia te oe maua lo file mo nepo whapenana nga le leile atua mai lava lana upu le nei a fiafi hallelujah praise God o me o fo ia tu atu atu wai ate o tau le nā mana wai ate tātou le nā matautia o le alofa o le atua o le mana ngā o le atua o lo mwhaina malu wailo soifuma lo ola a o le awa noa le a tātou te tala noa le pokalame whaapena na whaalawi loa le matautia o le atua ina ia whaingo fia ona pena na whatau nuu e fina ngalo alofa o le tātou tamā i so se o manga o tātou ia whaamani ia tele le atua maisa tātou TV, le Global TV le Kingdom le Global Kingdom TV ia whaapea nana tu tongo mai le langi le whaalau te lenga ta talo le tae le whiawhine nei le atua le tamā le atua le alo le atua le ngaupa ia mātou te le wha uma le nei pokalame ta talo lau whaamanianga e tono le nei pokalame tono TV e masi so se awala lo whaapea na maa ua mai tangata toi tatala e tua e le mana leo lau fio lau whaamanianga le poto ma le whaunga e lunga a Mike ma le whaitua e masi le tapena ina o le nei nei e foi ala ata ua whaunga e sosoani mo le lalolangi ta talo ia ilo uanga le lei lona whaalau te le ina ma le whaamalo sia ta talo le ali ia e le ufitanga lo toto le pōma le au sen mai o angelu e si o mia tutonu le nei studio le nei TV le ali e fafo ma tutonu lungo lau whanau o lo mai mamalo lo whale ta talo le mana lo toto sausawa e whaalo loto e lo toto whapena na e lo wanga le le se tasi o mafatia le suafa i sukemisu whamalo loa e se tasi o tinga ina mapu ifo i o wa au le nei apia talo lese ngane se upu le o yai mo fa le tonu fa le o fa ma ngale mato au te talo fa manuia mai lo mato tu ne fia tu maula o fio le biinga ma le fa manu ma le fa tai manuia le ie pa anga le nei TV lo mato tu o ero la tu ngalu fa tasi talo le tu e lo su fa manuia ma ngale lei la tu fo ma ngale lei atu ya na tu mato talo lo mato tu ya lo fangia lo mato o ie ne fia sa mo me uma Fewa e la tau le ala ma la tau ngal ue. Kui pui mantia e lau lawa suafa Yesu. Ole wala awa tuai nei. Amen and amen. Praise God, glory Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah.